Halo para barberman semua. Di sini saya mau berbagi tips sedikit buat yang belum tahu cara agar pisau cukur rambut atau mesin clipper itu tetap awet dan tajam, tahan lama, tajam, enak dipakai. Nah, bisa minimal seminggu sekali itu kita harus rutin bersihkan. Kita harus copot pisaunya, kita bersihkan. Di dalamnya rambut-rambut yang banyak nempel itu kita harus rutin bersihkan. Nah, setelah kita buka di dalam kan ada busa pelapis pisau. Di dalam ada busanya. Setelah kita buka pasti kelihatan busa pelapis pisaunya. Itu kita harus rutin ganti. Kita bersihkan pisaunya, busanya, busa yang ada di dalam. Kalau sudah tidak layak kita harus rutin ganti. Biar pisaunya kembali motongnya maksimal, motong rambutnya maksimal nantinya. Nah, yang paling penting pada saat kita pasang pisaunya kembali setelah dibersihkan itu harus lurus dan jangan sampai bunyi seperti ini. Nah, usahakan jangan sampai bunyi, karena kalau dia bunyi seperti itu dia nggak bisa motong maksimal nantinya. Pasti nyangkut-nyangkut di rambut, jadi orang yang kita potong jadi nggak nyaman. Nah, posisi lurus pada saat kita pasang harus lurus seperti ini. Nah, harus lurus dan rutin dikasih minyak singer. Tiap hari harus rutin dikasih minyak singer. Oke, terima kasih, sampai jumpa.